Yayiva Barcelona, Barcelona ngothandana, ukubongemela thina, singabazalwane. Umyalezo uteketeke mphulaphula kaSisafya Manzuru 7.5 Changing Lives for Good ubhuti Mcebisi emhlabeni uthi esona sipho sikhulu luthando. Mamela uthini lo mntwana uthapha uthando alugwagwisi, uthando alubulali, uthando alunamona mani, uthi uthando alwenza imona, uthando lungahanahanisiyo. Khumbula kaloku ubhuti Mcebisi ungqina amazwi athethwa nguYesu. Uthi kaloku uYesu xa ezokohlukana nabafundi bakhe